Asina ku desde 1 di ougùstùs tin un direktor so ku a keda na Arubus, mirando ku e manera e struktura ku Arubus tin den otro, ta duna oportunidat pa tin un organisashon ku tin dos direktor, un ku ta e CEO i e otro ta CFO. I na e momentonan aki e CFO mes ta liderando e kompania i hasi palabrashon ku raad, tin reunion ku raad, pa asina ku nan por sigui zorg pa reorganisashon di Arubus por sigui tuma lugá. I awor ku nan ta den próksimo reunion ku raad, komo aandeelhouder, nos lo haya un update ora nan pa kiko tur organisashon i reorganisashon ta tumando lugá. Pa loke ta trata e raad mes, nan mes lo ta e raad ku ta apuntá tantu pa Arutram i Aruparking i fuera di esaki tambe lo apuntá ora nan e manager na ambos kompania i mi ta wardando un update na e momentonan aki pa loke ta trata raad pa kiko ta e kambionan ku ta bai tuma lugá, pero si mi mester menshoná ku pa restrukturashon ku ta bai tuma lugá pa nos mira adelanto na Arubus, kiko ta tumando lugá ta ku ta bai tackle e parti komersial, pero tambe e parti sosial, i esaki ta dos trayektorianan ku ta bai kana banda di otro, mirando ku e kompania aki ta un kompania ku debe mas di 18 mion florin tambe na belasting, i esaki ta kos ku nos mester bai regel pa asina ku nan pone e kompania para riba su pia. I mi ta kere komo kompania estatal ku ta di gobièrnu, gobièrnu ta e úniko aandeelhouder, bo mester ta mustra lead by example, men bisa na ingles, bo mester ta ehèmpel pa otronan i kumpli ku bo debernan tambe ku belasting, kumpli ku e premiesnan di trahadónan, i esaki ta kosnan ku nos ke mira adelanto. Aña 23 i 24 ta up to date ku e belasting, esei ta algu ku vanuit komo aandeelhouder nos a bisa nos ke zorg pa e kompania paga esakinan, i awor ku nan ta negoshando pa yega na un areglo di pago, kon ta bai atendé ku e debe atrasá.